Oke guys, jadi video kali ini kita mau buat apa ya? Semacam tutorial menerbangkan drone DJI. Jadi kita mau terbangkan drone DJI. Adapun unitnya ini Mavic Pro jadul. Seperti yang ada di layar sekarang, ini adalah Mavic Pro jadul. Jadi SOP untuk mengoperasikan drone itu, yang pertama itu saat nyala itu adalah drone yang baterai yang dinyalakan dulu dengan pencet satu kali, terus ditahan 3 detik, kemudian masuk ke drone nya, sama pencet satu kali kemudian tahan 3 detik. Ini kita sudah masuk device nya, enter device, kita enter device nya, belum connect. Nah, jadi kita buat mode portrait karena sekarang dia mode portrait. Ini ISO nya saya setting di manual. Ini kalau biasa orang main-main ISO di sini, nah itu tuh. Ini untuk setting pencahayaannya, tapi kalau mau aman pakai mode auto saja. Oke, jadi yang perlu diperhatikan adalah yang pertama, sebelah kiri bawah itu adalah petanya, mapsnya ya, maps drone hanya kan ini kan belum update. Jadi map sebelah kiri ini bisa kita aktifkan untuk mode ininya, satelitnya, dengan cara kita klik pilihan petanya, kemudian ada standar, ada hybrid. Namun ini harus aktif dia punya ini ya, dia punya paket data, karena dia akan mengambil paket data. Sebelah kiri atas ready go vision, ini sudah terkoneksi dengan drone, hanya ini belum lock, GPS nya belum lock karena posisi lagi dalam rumah. Ini dalam rumah guys, ini rumah ini dalam rumah, namun kita cari tempat terbuka dulu. Jadi yang merah kanan atas ini sensor tabraknya ya, jadi dia aktif karena warna putih. Baterai di 38%. Ini kualitas apa ini ya, signal high definition, ini masih P, jadi belum bisa untuk terbang, belum terkoneksi dengan ini, satelit belum lock. Ini satelitnya sudah 4. Oke, kita sebentar coba untuk mutar-mutar di atas. Agak lama guys, sabar karena ini barusan lagi dinyalakan, agak lama baru saya pakai lagi. Kita matikan dulu data, jangan sampai ada yang menelpon di WA guys. Nah, sebenarnya kalau posisi seperti ini sudah bisa terbang, hanya dia masih terbatas. Jadi kita coba take dulu. Take off. Dan dapat itu. Don't show. Jadi terbangnya terbatas. Maximum flight altitude reached. Tidak bisa naik. Nah, ini sudah bisa naik. The home point has been updated. Please check it on the map. Baterainya 35%.
kampung saya guys, di ketinggian 81 meter. Nah ini sebenarnya angin di atas agak kencang. Kita hadapkan dulu dengan angin, apakah ada notifikasinya. Kita buat mundur dulu guys. Nih sana angin agak kencang di atas. Low battery warning. Ini ada peringatan sebelah kiri karena angin kencang di atas. Nah, ini saya pasang critical baterai di 30%. Jadi ini hal biasa, ini normal. Ini anginnya kencang ini guys. Ini anginnya kencang sekali ini. Bayangkan hanya di 5 meter per detik. Ini karena kencang sekali angin di atas. Oke. Jadi itu percobaan kita terbang di tengah angin. Landing. Landing guys. Oke, ini sudah landing. Jadi sekian video kita sore ini.